Hoy te voy a enseñar 33 de los verbos irregulares más importantes en inglés. Si quieres llegar a comunicar en inglés, si quieres entender a la gente cuando te habla, vas a querer saber estas 33 verbos. Si tú quieres más lecciones ayudándote a crecer tu vocabulario con todo lo esencial que vas a necesitar para hablar inglés, para entender inglés, solo te pido que me avises en los comentarios ahora para que yo sepa qué es lo que tú quieres trabajar en las próximas clases. También, de verdad, tus comentarios me ayudan un montón por mover este video y este canal y no podemos seguir creciendo sin tu ayuda. Ya, empecemos. Mira, muchos de ustedes me han dicho, Cody, me cuesta mucho entender el inglés hablado y por eso acabo de crear un nuevo entrenamiento que puedes bajar 100% gratis. Voy a dejar el enlace pegado en el primer comentario de este video. Y hoy te voy a dar el presente, tiempo presente, también pasado, también el participio pasado para que puedas formar los tiempos compuestos a los tiempos perfectos. To fall, caer. Pero la frase más usada acá con fall es fall in love, es decir, como caer en el amor o enamorarse. Y tenemos fall, fell, fallen. Fall, fell, fallen. I fall in love with you every day. Me enamoro contigo cada día. To fall in love. Fall in love with you all over again. Fall in love with you all over again. Ahora pasado, fell in love. I fell in love with her last month. Me enamoré con ella el mes pasado, ¿no? Fell in love. I fell in love with you. I fell in love with you. Ahora, I've fallen in love with you. Por ejemplo, me he enamorado de ti, ¿ya? I've fallen in love. I've fallen in love with someone else. I've fallen in love with someone else. Cut, cortar. Ojo, acá tenemos la misma pronunciación en cada tiempo. Cut, cut, cut. No cut más cut. Baja la mandíbula. Cut, cut, cut. I cut my hair once a month. ¿Ya? Corto mi cabello una vez al mes. I cut. I cut that grass for free. I cut that grass for free. En pasado, misma pronunciación, cut. I cut my hair. Me corté el pelo. I cut my hair. Oh, I cut my own hair. Oh, I cut my own hair. Ahora, I've cut my own hair for 10 years. Me he cortado a mi pelo, a mi cabello por 10 años ya. I've cut. I have cut my own hair and several dogs. I have cut my own hair and several dogs. To lead, dirigir. Lead, led, led. Lead, led, led. Y normalmente es lead someone, dirigir a alguien, ¿no? I lead my colleagues every day. Dirijo mis colegas cada día. I lead my colleagues. I lead them the wrong way. I lead them the wrong way. I led the project last month. Dirigí el proyecto el mes pasado. I led the project. I led them this far. I led them this far. I've led them for 3 years now. Les he dirigido por 3 años ya. I've led. I've led real soldiers. I've led real soldiers. To hit, golpear. Y tenemos la misma pronunciación, hit, hit, hit. He, no es hit, más baja la mandíbula, hit, hit, hit. Golpear, ¿ya? To hit. También puede ser chocar si es un auto, pero normalmente la estructura es to hit someone, golpear a alguien. Por ejemplo, I never hit him. Jamás lo golpeé. I never hit your mother. I never hit your mother. O en pasado, hit, igual, la pronunciación, he
hit me first. Él me pegó primero. He hit me first. I hit him first. I hit him first. O I've never hit anyone. Jamás he pegado a cualquier persona. I've never hit. La misma pronunciación. I've never hit a kid before. I've never hit a kid before. Ahora, la próxima, to spend. Spend puede ser gastar si estamos hablando del dinero o pasar si estamos hablando del tiempo. Spend, spent, spent. Spend, spent, spent. Nota la pronunciación al final diferente. Spend, spent, spent. La frase muy común con este verbo es spend a lot of time. Pasar mucho tiempo con alguien o en un lugar, ¿no? I spend a lot of time at the library. Yo paso mucho tiempo en la biblioteca. I spend a lot of time at the library. I spend a lot of time on the computer. I spend a lot of time on the computer. O en pasado, spent. I spent a lot of time in New York last year. Pasé mucho tiempo en Nueva York el año pasado. Spent. I spent a lot of time overseas. I spent a lot of time overseas. O I've spent a lot of time with my family. He pasado mucho tiempo con mi familia. I've spent a lot of time with penguins. I've spent a lot of time with penguins. To draw, dibujar. Y tenemos draw, drew, drawn. Draw, drew, drawn. I draw often. Dibujo a menudo, ¿no? Dibujo con frecuencia. I draw often. I draw the line at 50. I draw the line at 50. Él lo dibujó. He drew it. He drew, pasado, drew it. He drew it. I drew it. I drew it. I've drawn many drawings. ¿Ya? He dibujado muchos dibujos. I've drawn. I've drawn a bath. I've drawn a bath. ¿Ok? El primer verbo que tenemos hoy, to speak, hablar. Y tenemos speak, presente, spoke, pasado, spoken, participio pasado. Speak, spoke, spoken. La estructura que me imagino que ya saben es speak más el idioma. I speak English. Yo hablo inglés. I speak Spanish. Yo hablo español. Speak más un idioma. Pero también una estructura muy usado es speak to someone. Habla con alguien. I want to speak to you. Quiero hablar contigo. Speak to someone. I speak to them. I speak to them. O en pasado, spoke. I spoke to my mom. To, más la persona, to my mom last night. Hablé con mi madre anoche. I spoke to my mom last night. I spoke to Annette. I spoke to Annette. Ahora tenemos spoken. I have o I've, la contracción más común. I've spoken to them already. He hablado con ellos ya. Ya hablé con ellos, ¿ok? I've, me corta acá, dientes hacia arriba, la vida abajo. I've spoken to them already. I have spoken to his boss. I have spoken to his boss. To send, enviar. Tenemos send, sent, sent. Send, sent, sent. La estructura más común con send es send something to someone. Mandar algo a alguien. I want to send you a present for Christmas. ¿Ya? Te quiero mandar un regalo para Navidad. Send someone something. How do I send a message to Earth? How do I send a message to Earth?
En pasado, sent. Sent, con la T al final. I sent John a letter. Mandé una carta a John. I sent John a letter. I sent a message to Cameron. I sent a message to Cameron. I have sent, I've sent. I've sent you many messages. Te he mandado muchos mensajes. I've sent. I've sent the letter to Stamford with an M. I've sent the letter to Stamford with an M. Ahora tenemos leer, read, to read. Nota acá en presente to read. En pasado y participio pasado, la misma ortografía pero pronunciación diferente, ¿ok? Read, read, read. Acá tenemos el I de español. Read, read, read. Read, read, read. En presente, I read the newspaper every day. Leo el periódico cada día. Read. I read the papers. I read the papers. En pasado, red. La misma pronunciación del color rojo, red. Last night, I read a book. Anoche leí un libro. Read. I read the report. I read the report. Y en tiempo perfecto, I have or I've read that book 3 times. He leído ese libro 3 veces. I've read. I've read the rule book. I've read the rule book. To teach, enseñar. Normalmente la estructura es to teach someone something. O simplemente to teach something. Por ejemplo, I teach English. Enseño inglés. I teach English. I teach you some close-up magic. I teach you some close-up magic. En pasado, I taught social science. Enseñé ciencias sociales. I taught, en pasado, social science. I taught him games. I taught him games. I've taught you many things. Te he enseñado muchas cosas. I've taught you many things. I know I've taught you lots of things. I know I've taught you lots of things. To wear, vestir. Y normalmente vamos a decir wear something. Wear a hat. Wear a shirt. Wear a watch. To wear something. Y tenemos wear, wore, worn. Wear, wore, worn. I usually wear a black shirt. Normalmente llevo una camisa negra. I usually wear. I wear sunscreen. I wear sunscreen. Ahora pasado, wore. I wore that shirt yesterday. Llevé o tenía puesta esa camisa ayer. I wore that shirt yesterday. I wore your sweater. I wore your sweater. O I've worn this shirt for 1 year. He usado esta camisa por 1 año ya. I've worn. I've worn this gown. I've worn this gown. To choose, elegir. Choose, chose, chosen. Choose, chose, chosen. Y normalmente es choose to más un verbo. Por ejemplo, I choose to stay. Elijo quedarme. I choose to stay. Yes, but I choose to speak English. Yes, but I choose to speak English. He chose to go. Él eligió irse. He chose to go. I chose to be here. I chose to be here. I've chosen you. Te he elegido. I've chosen you. So I've chosen to believe you. So I've chosen to believe you. To grow, crecer.
Y la frase más común acá que vamos a usar aquí es un phrasal verb, grow up. Hablando de creciendo en los años. Presente, grow, pasado, grew, pasado participio, grown. Grow, grew, grown. De verdad, no usamos grow mucho en el presente simple, pero sí lo usamos cuando estamos hablando de un tiempo futuro. Por ejemplo, lo que queremos ser cuando seamos mayor, ¿no? When I grow up, I want to be a doctor. Cuando sea mayor, quiero ser doctor. To grow up. When I grow up, I want to be a hairdresser. When I grow up, I want to be a hairdresser. I grew up in California. Crecí en California. I grew up en pasado, ¿no? I grew up in Portland. I grew up in Portland. You've grown up. Es decir, has crecido ya, eres una persona mayor. Quizás no te he visto desde que tenías 10 años, ahora tienes 25. Wow, you've grown up. Eres un adulto ya. I've grown up here. I've grown up here. To throw, lanzar. Y tenemos throw, through, thrown. Throw, through, thrown. Puedo decir throw me the ball. Tírame la pelota o tira la pelota hacia mí. Throw me the ball. Throw. Hay que sacar la lengua, muerde la suavecita acá. Throw. I throw the flag. I throw the flag. Ahora threw. Threw. I threw it down. Lo tiré al piso. I threw it down. I threw the ball on the floor. I threw the ball on the floor. I've never thrown my phone on the floor. Jamás he tirado mi teléfono por el piso. I've never thrown. I have never thrown a phone at an assistant. I have never thrown a phone at an assistant. To win, ganar. Okay, presente win, won, won. Normalmente ganar como un premio, ganar un concurso, algo así. To win something. I never, una frase dicho mucho, I never win anything. Como nunca gano nada. I never win anything. Until I win the talent competition. Until I win the talent competition. Nota acá en pasado, won. You won 4 games last season. Tú ganaste 4 partidos la temporada pasada. You won. I won an award once. I've just won my 4th game. Acabo de ganar mi cuarto juego o partido, ¿no? I've just won. I've won the golden ticket. To seek, buscar. Y tenemos seek, sought. Seek, sought. To seek, mismo I de español. Y normalmente es seek someone or something, ¿no? Buscar a alguien o a algo. Seek. I seek my own answers. Busco mis propias respuestas. I seek my own answers. I seek my own answers. I sought, pasado, I sought the wrong answer. Busqué la respuesta equivocada. I sought the wrong answer. In need I sought you. She has always sought my approval. Ella siempre ha buscado mi aprobación. She's la contracción. She's always sought my approval. I have always sought the approval of a somewhat higher power. I have always sought the approval of a somewhat higher power. To buy, comprar. Tenemos buy,
bought, bought. Lo mismo, la misma pronunciación en pasado y participio pasado. Buy, bought, bought. En presente simple, I don't buy a lot of clothes. Yo no compro mucha ropa. Por eso normalmente tengo la misma camisa puesta. ¿Ya? I don't buy a lot of clothes. I buy the tickets. I buy the tickets. En pasado, I bought. Bought. Suena como B-A-T. Bought. I bought a new bicycle last month. Compré una nueva bicicleta la mes pasada. I bought. Bought. I bought the studio. I bought the studio. I've just bought a dog. Acabo de comprar un perro. I've just bought, la misma pronunciación del pasado, I've just bought a dog. I've bought milk. I've bought milk. To eat, comer. Eat, ate, eaten. Eat, ate, eaten. I eat a lot. Es decir, normalmente como mucho. I eat a lot. I eat this soup. I eat this soup. En pasado, ate. I ate dinner last night. Cené anoche. I ate dinner. I ate the shells. I ate the shells. I've never eaten octopus. Yeah? I've never eaten octopus. I have eaten some mushrooms. I have eaten some mushrooms. To build, construir. Y tenemos build, built, built. Build, built, built. Presente simple. I want to build a new house. Quiero construir una nueva casa, ¿no? To build a house. Y la estructura normalmente es build something, construir algo. I build systems. I build systems. En pasado, built. I built something. I built this house. No es la verdad, pero ya. Construí esta casa. Built. Built. I built my business. I built my business. I have built. I've built many things. He construido muchas cosas. I've built. I've built a cage. I've built a cage. To deal. To deal. Es como tratar con alguien, o si es algo negativo, más como agregar con alguien, ¿no? Y tenemos to deal, dealt, dealt. Deal, dealt, dealt. La misma pronunciación acá. He has to deal with a lot of customers. Él tiene que agregar con muchos clientes, ¿no? To deal with es la estructura que estamos mirando. I deal with customers like him all the time. I deal with customers like him all the time. I dealt, pasado, I dealt with him yesterday. Si es un cliente o algo, como traté con él ayer, ya resolví la situación. I dealt with him yesterday. And I dealt with him. And I dealt with him. O I've never dealt with anyone like him before. Nunca antes había tratado con nadie como él. I've never dealt. I've never dealt with anyone like him before. I've never dealt with anyone like him before. To sell, vender. Y tenemos sell, sold, sold. La misma pronunciación acá, pasado, participio pasado. Sell, sold, sold. Presente simple, I sell televisions. Es decir, yo vendo televisiones. Quizás soy un vendedor de televisores, ¿ya? I sell televisions. I sell cars. I sell cars. Ahora en pasado, sold. I sold the house. Vendí la casa, si es que tuviera una, ¿no? I sold the house. I sold the house. I sold the house.
I've sold more than 20 tickets. He vendido más de 20 boletos. I've sold. I've sold them. I've sold them. To lay. Lay. En el contexto que te lo voy a enseñar es como poner algo o dejar algo, ¿ok? Dejar algo en un lado. Y va a ser lay, laid, laid. Lay, laid, laid. Okay, let's lay our cards on the table. Es decir, ok, dejemos nuestras cartas sobre la mesa. Let's lay our cards on the table. Okay, let's lay our cards on the table. Okay, let's lay our cards on the table. I laid these bricks with my own two hands. Es decir, puse estos ladrillos con mis propias manos. I laid these bricks. Laid. I laid these bricks with my own two hands. I laid these bricks with my own two hands. He has laid, he's laid his trap. To lay a trap es como armar una trampa, ¿no? O poner una trampa ya. He's laid his trap. That's the place I've laid my trap. That's the place I've laid my trap. To drive, conducir. Y tenemos drive, drove, driven. Drive, drove, driven. Y la estructura normalmente es drive más un tipo de auto normalmente. Por ejemplo, I drive a red car. Conduzco un auto rojo. To drive a red car. I drive a Range Rover. I drive a Range Rover. O en pasado, drove. I drove a small Toyota for 10 years. Es decir, como conducí o también como tenía una Toyota pequeña por 10 años. I drove en pasado. Yeah, I drove a cab. I've never driven a truck. Jamás he conducido una camioneta, ¿no? I've never driven a truck. I've driven a taxi. To fight, luchar. Y normalmente la estructura es fight for someone or something. Okay? Fight for me, lucha por mí. Fight for your family, lucha por tu familia, etc. Y tenemos fight, fought, fought. Fight, fought, fought. I fight for my family. Lucho por mi familia. Fight for. I fight for my family. Es decir, normalmente lucho por ellos. I fight for that child. I fight for that child. I fought, en pasado, I fought for you. Luché por ti. Fought. I fought for you. I fought for a living. I fought for a living. I've fought my whole life. He luchado toda mi vida. I fought my whole life. I've fought for plenty in my life. I've fought for plenty in my life. To break, romper. Y la estructura más común es break something, romper algo. Y tenemos break, broke, broken. I break a lot of cups. Es decir, normalmente rompo muchos vasos porque soy torpe, creo, clumsy. I break a lot of cups. I break my bad luck. I break my bad luck. Pasado, broke. I broke the TV. Rompí la televisión de una forma, ¿no? I broke, más el something, the TV. I broke the TV. Here I broke my nose. Here I broke my nose. I think I have, or I think I've broken my leg. Creo que he roto mi pierna. I think I've broken my leg. I've broken my leg. I've broken my leg. Forget, olvidar.
Y tenemos forget, forgot, forgotten. Forget, forgot, forgotten. Normalmente la estructura forget something. I often forget my keys. Normalmente olvido mis llaves. Los olvido en mi casa o algo así. I often forget my keys. I forgot my speech. I forgot my speech. Pasado, forgot. I forgot my books. Olvidé mis libros. Quizás llegue a clase sin mis libros. Tengo que decir al profesor, I forgot my books. I forgot my books. I forgot my books. I've forgotten your name. I'm sorry, I've forgotten your name. Lo siento, he olvidado tu nombre. I've forgotten your name. I'm sorry, the school gave me your name, but I've forgotten it. I'm sorry, the school gave me your name, but I've forgotten it. To sleep, dormir. Y tenemos sleep, slept, slept. Sleep, slept, slept. Y la frase más común es sleep in algún lugar o sleep in algo. Por ejemplo, I sleep in a t-shirt, es decir, duermo en una camisa, ¿no? Cuando me acuesto, tengo una camisa puesta. To sleep in a t-shirt. I'll go sleep in the garage. I'll go sleep in the garage. Un pasado, slept. I slept in a car last night. Me dormí en una coche anoche. I slept in a car last night. I slept in the living room. I slept in the living room. I've never slept in my office. Jamás he dormido en mi oficina. I've never slept. I've slept in the backseat before. I've slept in the backseat before. To sing, cantar. Y tenemos sing, sang, sung. Sing, sang, sung. I sing songs every day. Yo canto canciones cada día. I sing songs every day. I sing some great new songs in it. I sing some great new songs in it. Pasado, sang. I sang that song. Canté esa canción. I sang that song. I sang that song. I sang that song. I've never sung before. Jamás he cantado en mi vida, no? I've never sung before. I have poured myself over your teachings. I have sung your Vedas. I have poured myself over your teachings. I have sung your Vedas. To drink, beber. Y tenemos drink, drank, drunk. Drink, drank, drunk. I drink water every day. Tomo agua todos los días. I drink water. I drink everything. I drink everything. I drank, pasado, I drank a beer last night. Tomé una cerveza anoche. I drank a beer. I drank some wine. I drank some wine. He has drunk, he's drunk a lot of wine. Él ha tomado ya mucho vino, no? He's drunk a lot of wine. And I've drunk more beer and I've drunk more beer. To fly, volar. Y podemos estar hablando de un pájaro o un avión, ¿no? To fly. Normalmente, to fly somewhere. Volar a algún lugar. I fly twice a month. Vuelo 2 veces al mes. Es decir, que tomo un vuelo a un lugar 2 veces al mes. I fly twice a month. I fly to the moon. I fly to the moon. O flew en pasado. Last year, I flew to Thailand. Last year, I flew. I flew to Dublin. I flew to Dublin. I've never flown on a jet. Jamás he volado en un jet. ¿Un jet? ¿Qué es un jet en español? Se me olvida. No es un avión normal, pero más como clase de los militares o un plane very poderoso, ¿no? Un avión muy, muy fuerte. ¿Me puedes avisar en los comentarios, por favor, qué es un jet?
I've never flown on a jet. Fly on a plane, I've flown on Air Force One. Fly on a plane, I've flown on Air Force One. To hide, esconder. Tenemos hide, hid, hidden. Hide, hid, hidden. Y normalmente la estructura es hide something. I hide my keys every day, por alguna razón. No escondo mis llaves cada día. I hide my keys every day. I hide cash everywhere. I hide cash everywhere. Pasado, hid. I hid it. It's la cosa. I hid it over there. Lo escondí por ahí. I hid it over there. I hid the bullet. I hid the bullet. She has hidden her purse. Ella ha escondido a su bolsa. She's hidden. She's hidden her purse. I've hidden my feelings. I've hidden my feelings. To beat. Y tenemos beat, beat, beaten. Beat, beat, beaten. Por ejemplo, I can beat him. Puedo vencerlo. ¿No? Quizás tenemos un partido que viene pronto y yo sé I can beat him. I can beat him. I can beat him. En pasado, I beat him. Le gané. I beat him. I beat him. I beat you. I beat you. I've never beaten him. Jamás le he ganado. I've beaten Dr. Evil before and I'll beat him again. I've beaten Dr. Evil before and I'll beat him again. To feed, alimentar. Y tenemos feed, fed, fed. Okay? I feed my dogs every morning. Alimento mis perros cada mañana. I feed my dogs. I feed him. I feed him. I fed, pasado, I fed the kids. I fed the horses. I fed the horses. I've fed you already. Te he alimentado, te di comida ya. I've fed you already. They're fed, Bella. They're fed, Bella. Si llegaste al final, por favor avísame y espero que trataste de hacer tus propios ejemplos porque es muy importante. Y por favor déjame saber si quieres más lecciones, dándote todo lo esencial que necesitas para poder comunicar en inglés. ¿Okay? Mil gracias a todos que han venido a Patreon para apoyar este canal. Mil gracias a cada uno de ustedes. Y eso, espero que estés muy bien. Hasta entonces, chao, chao.